Dir léif Leit, am Ouschterevangelium, do leeft de Péitrus an dee Jünger, deen de Jesus gären huet, bei dat eidelt Graf. Si ginn eran, an de Jünger, deen de Jesus gären huet, dee gesäit an e gleeft. E gesäit dat selwecht wéi de Péitrus, mä hie gleeft, well hie kënn an deene Saachen, déi en am eidele Graf gesäit an am Faktum vum eidele Graf selwer, d'Spuere gesinn, dass déi Wierder, déi e vu Christus héieren huet, wouer sinn, dass de Jesus operstanen ass vun den Doudegen. Och mir gesinn. Mir gesinn d'Realitéit vum Liewen, esou wéi de Johannes. A wann d'Wuert vum Herrgott aus dem Evangelium, aus der Bibel, op eis Realitéit fält, dann kënne mir och gleewen. Da gesi mir an eiser eegener Realitéit, an eisem eegene Liewen, dass dat stëmmt, dass de Jesus dee Liewegen ass, deen operstanen ass. Da gesi mir an eisem Liewen Zeeche vun Hoffnung, vun Optimismus, vu Glawen. Ech wënschen Iech vu ganzem Häerz, dass och Dir an dëser schwéierer Zäit vun der Pandemie kënnt gesinn a gleewen. Déi Gnod fir alles konkret ze gesinn an domat d'Botschaft vu Jesus Christus ze verbannen. Dann ass d'Welt schéin, dann ass d'Welt faarweg, dann ass d'Welt voller Hoffnung a Liewen. Ech wënschen Iech alleguerten e ganz, ganz schéint Ouschterfest. Bleift gesond.